ga le kulisa rile mme teng ya gage ya duma mme o thoma go latlhagala ke mogopolong gowa mme o thoma go makala badimo bare lapa le na le mathata ene mathata a lena sese a tswa ga bo papa go lena mogala bo a robetseng a re ga ka robala ke ya go tšea mosadi wa ene mosadi wa gage o wa babuwa ka se sebaka ene o babuwa a ile tšea le ka gae teng ya mokgekolo ya duma go ila kgomo ka gare ga teng ya gage mme o le boditše a re bana ba ka ga ke robale ke a tlhape mmago le nage ke nyaka medimo ya ka mo e bolela le nna e re theletso bolwetse bogogo ke ba refofonyane ke ba gowa ke letswa le le berekilweng ke moloko mogolo gore mmago le na le re le tsoga re ke re a gamile ke ntho e leng ka mogare ga teng ya gage a robetse a sa apere diaparo tsa go ilela mana nto e mmakatsanši papa go le nabe ba mo lekile ka moleko wa sefola empa le ena a ne le bothata bo mogolo ba teng ge ke nyaka ditaba tse ke nyakololang badimo gore ba ga bo papa go bana ba bakae bakae sese ba gona le ya kwana le bona a re ya kwana a le kwana le ya kwana le bona ke ya go leboga bokile nnete sese wa yo mpotsa maka aowa ke rena ke bona no ekisti ba bontsha lerato le ba sa go bontshe lerato mara no ekisti ba tsela gore ke eng kgaetsele ka lapeng la geno le duma tse di botse le di bona le feta ka tsela le duma mešomo me botse le bona le feta ka tsela bolwetse bo swere tate bo motsere bommolai bo buile bolwetse bo tsene bo swere mmagoleng mosadi ya motlhologadi o a llaolla sello se segolo gobane o leka ke batlhologadi ba e leng gore ba tekemišeditse ba nyaka go bona ba mmola ngoetša ka ge ba mmolaetse monna mmagolela ba moitia ka moloko mogolo wa letwa le le santseng le mmitšela gore a tlhokofala ga go fetsa go tlhokofala mmagolena go tle go bue go roba le morwedi gape ka gare ga lapa la gagolena gobane go na le letwa le le tuka godimo ga mokgwa wa lebitla la papa golena la tata moloko papa golena o robetse le tswile ba le botsa ba rojile keng a se lana a re tswile mara sese ke a le tlogela magolo o ile ke a ba tlogela ba tla šala ba etla go wena ba nyaka thuso sese ke mo tlile mo nyaka thuso mara a tekemišetša go bolela and then a seng a tekemišetša go bolela a ba tlo go thušega ka lebaka la gore gore ba dule mo ke lebaka la gore ba nyaka thuso ka gare ga lapa la ga go bona batho ba ba lone ntwa e kgolo le ba ga bo papa go bona yeo kwang a botse mola e bolela a re a gone kwano le ka diku go bile le mokgwa wa dintwa and then se se o tšhaba go di bolela mola e ne o mogolo e le yena re nyakang gore a re botse nnete so se se a nyake go bolela ba tla šala ba etla go wena go ba thuša nna ba tlile go nna ba etla ba tlhokegola be le bošego ba re ba tlhokofaletšwe ka gae then nna ka ba phekola ga ke fetša ba phekola ya ba gore ba mpotsa gore mma go bona o lla kgomo ka mo teng ga lla kgomo teng ka mo teng nna ka ba botsa gore nna ka baka la gore mma go lena ke mokgwana ke tla botsiša baba gore ka baka la re ke a tseba rena ka ra se nna motlhologading ka sekgono bana jwale ka re go bona ke tla botsiša baba ka ba fa ba rile ba re o ka re wa swa ka ba fa sa go poma and then le tša gore at least ba mohlapiše phišo ela ye fase jwale ke a bona bothata ba ka go ntse bo tswela pele ba tšhogile le bona ka ba botsa kare ka baka la gore ba re mma go bona o tlhokofaletše ke monna la mathomo a se ye wa lafiša magoma a mathomo a hlokofalela ke monna la bobedi wa gana o re yena o tsena kereke ya ma-Muslim ga ba mo dumelele gore a lafišiwe magoma nna ka ba botsa ka re magoma a bolaya a ja ka mo teng mara ke tla bolela le baba ke kwe baba o loreng then ke ga ke go tlhalosetša bothata so ba mma ka ja ka re ke ba tlhalosetše ka re baba o rile a re tla mmeropeng a kgone go nthuša jwale ke a makala go ntšola ga ba sa nyako go bolela gore bothata keng ene go kaone
batho ba bolele go ntšhwale o sa le gone o kgone ba thuša ba kgone go bona tšwelopele mmago bona a kgone go fola ka baka la re nna nka se kgone mo thuša ka ra se nka mogwane mara wena o tlo kgone ba fa tlhahlo ya se mmago bona se ba tshwenyang ba kgone go tseba gore ba tšea magato a mafelo jwale ke kgopela gore lena ba laka le bolele nnete gore le tlo kgona go lokologa mmago le na kgone go ja thuso ba galaka ba tshwanetse ba bolele nnete ene nnete e ka se bolele ke bana santse e bolele ke yena sesi o mogolo a lemo sesi mama go nyetso ga kae ka one monna wa ba reng o hlokofetsi wa gage wa mathomo e be e le monna wa gage e be e le papa wa ka sente baba girlfriend le boyfriend e no bile ntha rape ya fela mo and then go tloga mowe mmago go tlile buang gore a tla re o robaletse ke monna e be wena o le ngwana re aowa ke nna ke no e nagana soo Hi, Jen. Mama, o robaletse ke papa. And then a se a nyala. And then go tla jwang gore mmitse monna. a se ka mo bitsa papa monna a se nka bitsa papa monna ena le papa la nka ka itlhalosa ke Wa mo tseba papa? ee ke a mo tseba O ile wa ya wa bolela le yena. ke ile ka ya ka bolela le ena Be le bolela wena le papa go nako ka moka. a nna ke tsebile papa ka ntse ke botse A ke gane ke rela gore polokong ya papa go a tswa. ke a tswa Wena le papa go relationship ya lena be le jwang. Bolela nnete ye tswang boteng ba pelo ya gago ye tsebang ke batho ba mo wena o dulang le relationship ya gago le papa. aowa ne e le botse no o sena le bothata Bo sa bontshe o le ngwana reipi. a ke no Yala balale, bye bale.